Dungi Roma akka anak di siagon sinadap do siabihu dibuat be masawan pagdaupaan na jadi bayan api tu bagasan dia peon hut daupa tu atasna las tibuan ma api sileban tu adaupe ni Adonai na sautino naon na tu nasida jadi huang ma api sian adopan ni Adonai jala sudah nasida dipangan kebe mate nasida di adopan ni Adonai dungi Roma hata ni si Musa tu siagon ima hata naung ni lubau ni Adonai hian ujun na ni dokna ikut kay badia umaghite siya kalak akan na jubonok tuau asa magmuliau di adopan ni sadok bangsoi laso hombuti do anggo siagon dungi di jo si Musa ma si Misael do si Elsapan aka anak di si Usiel amanguda ni si Jaron jala ninna mamadok nasida Roma hamu jumonok usuk kamu maanggimu nasiani sian inganan na badia tu badian ni paksaruan jadi Roma nasida jumonok ros iusung mabake nasidai kap dohop pakai nasida tu balian ni paksaruani songon ni dokon ni si Musa ni nasi Musa ma tu si Aaron tu iri asar do tu si Itamar aka anak nai unak kamu mangkok bangi ulumuna mana masasani pakaian muna asa unang mate hamu uhut parohot rimasna tu sadok luhu tani ale anggo hangi munai sadok hala Israeli tahe jadi do tu matangis ala api nong pinagalak ni Adonai dang jadi wasiat pitu di udung-udung pagluhu tani anggo hamu asa unang mate hamu ainunga satu hamu miak pami ayon sian Adonai jadi di bait nasida mahobak tu hata ni si Musa dungi Roma hata ni Adonai tu si Aaron songonon dang jadi inumun muangguk mana si inumun nahokas ho kap doot anakmu ujubongo tamu tu udung-udung pagluhu tani asa unang mate hamu imahum nahot saleleng-leleng na rodi pinopak muna asa torang diboto hamu manipat asa torang diboto hamu manirang na badia sian na rosam doot naramun sian na gecing asa diboto hamu hut mangajaron tu hala Israel sudeuhum akan na niaturon Adonai tu nasida maghite sian si Musa dungi Roma hata ni si Musa tu si Aaron tu si Eliasar do tu si Itamar anakna akan na tinggali buat tamu ma pilihan si panganu na tedingi siap pilihan api tu Adonai pangakabu mai somakdongan asom di lepung langgatani aina badia sahali dui alai ikut di bagasan inganan na badia idoi panganon muna ai ido pagcabaranmu doot pagcabaran ni akan nakmu sian akka pilihan api tu Adonai ai songon di do hata natuau tole musi adora ni pilihan si tiatiaan doot hai jolu ni pilihan si tatingan jadi do panganon muna di inganan na badia ho kap doot akan nakmu doot burung ai pagcabaranmu doot pagcabaran ni akan nakmu doi milion siat akka pilihan hama uliation pinilion ni halak Israel ia hai jolu ni pilihan si tatingan doot adora ni pilihan si tiatiaan ikon buanon doi kap doot pilihan api doot pultahan asa di tiatia bai pilihan si tiatiaan di adopan ni Adonai imagabium na hot saleleng-leleng na diho do di akka nakmu songon na tinonahon ni Adonai dungi digogosi Musa ma mangaluli habik tugal ni pilihan pagdosa uni ape idama nunga sudah ditutung jadi tarimas si Musa mida si Eliasar do si Itamar aga anak ni si Aaron na tinggal ini nama bahasa so di pangakamu pilihan pagdosa uni di nganan na badiai ay na badia sahali doi naung binasa basaon na tuhamu asa diuras samu ulu tanisian hajaton na mabain pagdengganan tu nasira di adopan di Adonai idama dang sakmu dagdai dibuat tu bagasan inganan na badiai ikut di bagasan inganan na badiai doi nian panganon muna songon na hudok koni dungi Roma hata ni si Aaron tu si Musa idama nunga di pion nasida sedarian pilihan nasida pagdosaan do pilihan nasida si tutungon diado pan ni Adonai jala nunga songgop songon ituau
lam panganok kumuse masa dari yon siat pilihan pagdosau ni tungdinggan mai taga mon di hadapan Adonai, jadi dung dibikasi Musa dai sonang marohana.